Oke, airnya sudah dimasukkan. Jadi kalau kita lihat di dalamnya, jemuran lagi, bajunya lagi diaduk-aduk dulu ya. Kalau kita lihat lagi diaduk-aduk dulu. Nah, ini menambahkan lagi air. Air apa? Air apa? Ntar dulu ya. Ini lagi lihat ini dulu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan review mesin cuci dari Sharp, tipenya FS F950PGY. Oke. Nah, kita buka dulu, unboxing dulu. Dusnya seperti apa? Yuk kita lihat ada apa di dalamnya. Lah, ada bocah. Oke. Oke, di sini ada mesinnya sudah kita pasang. Ini lagi proses mencuci. Kita akan review dari tombolnya dulu ya. Mesin cuci ini merupakan mesin cuci otomatis satu tabung ya, single drum. Kemudian kenapa otomatis? Oke, saya sebutkan dulu, saya jelaskan dulu sedikit. Jadi di sini sudah proses mencuci, membilas dan memeras atau mengeringkan ya. Kemudian kita akan review dari tombolnya. Oke, ini adalah Sharp ES F950PGY berkapasitas ini kalau nggak salah 8 kilo ya. Cek dulu, nanti dicek lagi. Kemudian di sini ada tombol level air. Ini untuk mengatur level air sampai mana. Sebenarnya dari Sharp ini sudah menimbang secara otomatis berapa air yang harus dimasukkan ya. Ataupun kita bisa mencet manual ya. Mau seberapa banyak levelnya. Nanti ada di buku manualnya, satu itu berapa liter dan sebagainya. Kemudian yang kedua adalah waktu. Di sini ada atur waktu. Nah, mau berapa lama proses pencucian, mau bilas mau berapa kali, dan perasnya mau berapa lama. Ini dalam satuan menit. Kemudian prosesnya nanti ada di program ya, ada cuci, bilas, peras. Mau dipilih yang mana atau mau semuanya sekuensial bisa. Kemudian modenya ini sebenarnya untuk menentukan jenis pakaian apa yang mau dicuci ya. Normal itu biasanya jeans ya, sedang itu untuk pakaian normal kita sehari-hari, selimut. Kemudian ini yang lembut biasanya untuk pakaian dalam atau pakaian bayi. Oke, ini lagi proses mencuci ya. Jadi gampang, cukup diatur waktunya, menentukan prosesnya, atur waktu, atur level ketinggian air. Mulai tinggal dimulai. Tinggal tunggu sampai selesai. Ini menunjukkan waktunya adalah 1 menit lagi ya. Ini lagi proses mencuci. Kita tunggu apakah. Nah, di sini ada selang inlet. Ini sudah saya modifikasi karena selangnya tidak sampai ya. Oke, ini sedang proses bilas. Nah, ini ada proses bilas, maka airnya akan keluar dari sini. Ini besar sekali airnya yang keluar. Oke. Ini sedang dibilas. Dibilasnya tadi saya pilih 1 kali. Maka di sini sisanya tinggal 0 lagi. Karena sekali ini lagi dibilas. Oke, ini lagi proses membilas. Di drumnya berputar. Ya. Airnya keluar. Oke, sambil kita menunggu proses pembilasan, ini lagi mengeringkan sisa-sisa sabun ya, mengeluarkan sisa-sisa sabun yang tersisa. Ini masih diproses di pembilasan, maka pembilasan akan kedip-kedip dan si mesin cucinya akan sedikit bergoyang. Oke, saya tunjukkan dulu. Ini adalah bagian selang pembuangan. Kemudian ini adalah selang inletnya. Ini sudah saya modifikasi. Harusnya kayak gini bawaannya, cuman terlalu pendek, cuma 1 meter, jadi saya butuh lebih panjang. Kemudian saya rasa itu aja sih untuk dari tampilan luar. Dan ini cara bukanya gampang. Dan ini jangan coba-coba kalau lagi proses seperti ini dibuka, maka akan keluar error ya. Di sini ada E4 biasanya. Nanti ada indikator E4 itu adalah tutup terbuka, maka mesin langsung terhenti. Dan kemudian ini kalau ada prosesnya sudah beres,
maka si mesin cuci akan memberikan alarm ya, bunyi. Kemudian tandanya sudah beres dan otomatis mesinnya akan mati sendiri. Sangat cocok buat kalian yang punya anak kecil, ya seperti ini nih. Nah ini suka pencet tombol-tombol sembarangan. Kenapa? Karena di sini ada, bentar lagi bergetar dulu. Biar lagi proses. Iya, pemutar. Jadi sini ada cheat lock. Cheat lock ini artinya. Bentar, fokus. Nah ini. Jadi cukup ditekan mode 4 detik maka nyala. Ya artinya tombol ini nggak bisa dipencet lagi. Jadi anak kecil dipencet-pencet aman. Ya prosesnya tetap berjalan. Tapi kalau ininya dinonaktifkan, cara menonaktifkan sama ya. Untuk mengaktifkan tekan 4 detik, nanti bunyi. Nanti kalau untuk mematikan tekan lagi 4 detik, maka tombol yang terkuncinya akan mati. Oke, nah nanti aman kalau dipencet-pencet. Oke, sekarang kita masuk di proses masih di pembilasan ya. Ini lagi proses memasukkan air. Tadi proses mengeluarkan air sisa pencucian, sekarang memasukkan air bersih untuk membilas. Biasanya akan memasukkan air bersih, kemudian dia akan mengaduk dulu, kemudian dia akan mengeluarkan lagi. Nah setelah itu baru proses peras. Nah peras ini adalah benar-benar mengeluarkan air yang tersisa di pakaian. Jadi cukup kering nanti keluarnya. Nah biasanya cukup diangin-angin atau dijemur sebentar, pakaian memang sudah siap di setrika ya, sudah kering sekali. Oke, kita tunggu sampai prosesnya beres. Oke, airnya sudah dimasukkan. Jadi kalau kita lihat di dalamnya jemuran lagi, bajunya lagi diaduk-aduk dulu ya. Kalau kita lihat lagi diaduk-aduk dulu. Nah ini mungkin lagi diratakan dulu ya. Ini siap dibilas. Menambahkan lagi air. Air apa? Ntar dulu ya. Ini lagi lihat ini dulu. Airnya nambah lagi. Kebetulan pompa di rumah saya itu menggunakan pompa booster ya, jadi cukup cepat memasukkan airnya. Sombong amat. Jika kalian di rumahnya alirannya kecil, mungkin akan membutuhkan waktu yang lama ya. Sarannya adalah cukup dibuka, nggak apa-apa, dalam proses pengisian air dibuka, biasanya tidak terjadi error. Masukkan air dalam ember gini ya. Ember apa coba? Ember pakaian. Jadi untuk mempercepat proses pemasukan air ke dalam mesin cuci. Jadi bisa manual ya. Tapi syaratnya adalah jangan dalam keadaan berputar seperti ini dalam hadus pengisian air. Ya, nanti akan kelihatan ya, air masuk, artinya dalam proses pengisian ini boleh dibuka dan masukkan air dari luar untuk mempercepat. Air bersih dong. Air kotor? Jangan dibuang air kotor. Oke, kita tunggu. Ini prosesnya 0, artinya ini hampir beres. Pembilasan udah terakhir ini. Terakhir. Nanti masuk di mode peras ya. Mode peras artinya air di dalam sini akan dikeluarkan semua, termasuk dikeringkan. Banjir ya? Nah, oke. Banjir nanti keluar sini semua. Tuh. Kelihatan nggak? Kelihatan ya? Tuh lagi diaduk-aduk nih. Oke, masuk di mode peras. Matikan dulu lampunya. Masuk di mode peras. Nah, biasanya air akan dikeluarkan dulu. Oke, kalau kita lihat banjir lagi ya. Banjir. Ini airnya dikeluarkan hasil pembilasan. Banjir. Oke, mudah-mudahan kelihatan. Banjir. Dari sini satu. Masuk di mode peras. Oke, biarkan dulu aja sampai benar-benar airnya akan terbuang dulu. Cuman yang tersisa adalah air di dalam pakaian. Nah ini nanti akan diputar drumnya, kemudian biasanya sampai kering ya. Tadi saya setting sekitar berapa menit ya, lupa. Nanti kita lihat di sini. Nanti diputarnya berapa menit gitu. Nah ini masuk tuh. Lihat. Kita lihat. Nah ini muter, ini kencang nih. Jangan coba-coba dimasukkan. Jangan coba-coba sekali-sekali membuka tutupnya. Ini bahaya.
Ini kencang sekali muternya sampai keluar semua. Sampai keluar semua si airnya, air perasannya. Oh, lihat. Wah, kenceng banget. Ini putaran paling kenceng nih. Waduh, sampai bergetar semua nih. Oh, bergetar. Oke, kita tunggu. Woi, putarannya kenceng sekali sampai gak kelihatan bajunya yang mana ya. Kenceng sekali. Dari mana kalau tadi kelihatan. Nah, kalau tadi kelihatan. Sekarang kenceng Kayak sekali. pelangi. Apanya kayak pelangi? Oke. Oke. Sambil nunggu jangan lupa klik subscribe, ya, like, komen di bawah ya. Banyak. Yang banyak ya. 43. Oke, tadi setting sekitar 5 menitan. 5 menit ya untuk proses 5 menit pemerataan. Oke, waktunya 3 menit lagi. Nah, ini buat kalian yang masih bingung cara menggunakannya, silakan ya. Diklik dulu video sebelum ini ya tentang penjelasan tombol-tombol lebih detailnya, bagian-bagiannya, cara menggunakan seperti apa. Ini sudah masuk proses ya. Sudah masuk di proses pemerasan ya. Tinggal akhir ini ya. Ini tinggal 2 menit lagi, tunggu nanti beres. Tinggal dijemur, selesai atau dikeringkan atau diangin-angin. Oke, ini sudah berhenti mesinnya. Tinggal tunggu putaran sampai berhenti saja. Nah, biasanya kalau sudah beres bunyi alarm akan keluar. Alarm apa? Alarmnya bunyi nanti sini. Kasih tahu kalau nanti kasih tahu kalau proses pencucian sudah beres. Cuci lagi lain. Nah, jangan, kan udah dicuci, ngapain cuci lagi? Nanti putih semua. Boleh. Oke, kita dengerin ya. Ada bunyi nggak? Nah, ya. Ntar dulu, tunggu dulu. Udah beres. Nah, lihat ini mati langsung ya. Kita lihat, kita buka. Ambil, Naura. Hah? Ambil. Udah kering belum? Belum. Nah, lumayan ya. Udah nggak terlalu basah banget. Ini udah lumayan kering nih. Udah nih tinggal jemur bentar, kemudian ayo, aku takut semua. Bisa nggak? Siapa? Punya kamu itu. Yang itunya? Udah ini tinggal jemur dah. Udah cuci beres. Bundanya senang ya. Cuci lagi. Ya, masih ada lagi. Masih banyak. Jatuh, awas kotor. Oke, ayo simpen yang benar. Oke, mungkin ini tinggal jemur aja ya. Oke, terima kasih sudah menonton sampai beres. Jangan lupa like, share, dan subscribe ya. Komen di bawah jika ada pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.